Awle, mipite haw mun khat ah taikhawm in Pathian biaknate haw i neikhawm thei nai pua. Hilele mediate haw mangcha in Pathian thu zilkhawm kit, simkhawm kit ding kisa ahi ziakin, Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonateu haw zosia lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka hin theina ding ua poimawte haw mu thei ate, mu theilote ka ningting tak mai in lei pia. Tuni tiang tiang ah damna hisêlna ka nei zu, nangma thute haw buaipi thei ding leh nangma thute ngaitha thei ding leh nangma thute simkhawm thei ding ah lei koina lai a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tun tak ah hin nangma thu thiangtho sim ding gen dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu ding mipite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in nangma panpina ka don kit bawk uh ahi. Van um ka Pa thiangtho tak mai, la thu in ka mimal chiat un ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei holimpi inlang, lopina ka chan theina ding uh ka hinkhua siamna hi thei ding nang in la thu in ei malsawm intin, la malsawmna ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don uh ahi. Amen. Kumtuang lopina chan theina lampi zawt zing i hina in tuni tâk in lopina changna ti thupi a mang in Pathian thu in holim leng ka nuam a, lopina changna ti hi i thupi ding uh ahi. Marka bung 4na châng 26 kipat in 29 tiang hung sim ing ka. Marka bung 4 châng 26 kipat in 29 hung sim ing ka. Zia hile a gen a, Pathian gam chu mi pakhat in lei ah thaichi tu henla, jan ah ipmu'n, sûn phat leh tho henla, thaichi chu a zia hetlo in a la kek in a la khang taleh zia gual chu ahi. Lei chun ga a hun sua sek a, a lim in a kung, chuleh a vui, zia zaw chuleh a vui ah a ga chu. Himaleh zia a ga chu a hung min tak leh, bulâk a hun tâk ziakin kawite a hun pan pai sek tai, a ti. I Bible châng sim thâkna chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. A vui ah a ga chu, a ti. Zia chu lopina i channa ding chu ahi ti kha i hetsa hile a vêl i het ding doi um ka sa. A vui ah a ga chu a hung pitin phat tak leh, lo lai ah um den talo ding, lo lai ah nutsia tâk lo ding ahi ziakin, châng 29na'n a genna chun, zia a ga chu a hung min tak leh, bulâk a hun tâk ziakin kawite a hun pan pai sek tai, a ti ahi. Kawite bu i âtna i lâkkhawmna i mat sek gual in, Lalpa'n le ama gingtute haw chu ni khat ni leh ei hung puikhawm ding ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun khawvel i hin sung ua hin Lalpa'n ei puito masang ah hin lungthim leh hindan ah thiangthona chu a poimaw ma ma zing ahi. Ni khat ni leh i Lalpa'n ei puito ding ahi ziakin, khawvel i hin sung chomcha ah hin hindan ahte thiangtho tak mai a um chu a poimaw ma ma zing ahi. Tu'hin a vui ah a ga min ti ahi i vak gen nuam. Zia tak ah a vui ah a ga min a ti gual ah chun, zia hun chu bangtik hun ahi diam ei Khristian gingtute â ding i ti ahileh rapture. Rapture i ti phat tak leh khenkhatte'n a hekhial sek ua, Jesu a tak tak ah a hungna ding, lei a hung chotna ding bang khun leh a ngaitua kha sek ua hilo ahi. Rapture i ti tak leh sûm lak ah ama hung in a mithiangthote haw lâkto ah um ding, thîk hip, leivui lak in thîk hal um hen lang, thîk hip a chung in kikoi leh leivui hipdok pua'n tin, thîk bepte chu hip intin, a thîk hip ah chu bek ding ahi. Zia gual ah chun Jesu Khrista sûm lak ah hung ni phat tak leh piangthakte haw zosia chu lâkto ah um ding i hiu ahi. Zia chu rapture a kiti ahi. Second coming i ti haw, chi ni in a gen thei sek a, khat zawk chu a tak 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 ah Olive tâng hung chuan ah lei chung ah a hung kitna kha kum sâng vaihawmna tak kha leh um zaw ding ahi. Zia tuni zia tak ah i gen a vui ah a gam in a ti, bu lâk khawm hun a ti pen kha ei gingtute â ding ah chun rapture, piangthak chate haw, Lalpa'n khawvel ah um mite haw zosia chu a lâk to ah van ah ama kiang ah um ding ah a koikhawm ni chu hung hi ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Hebrai bung 9-na châng 28 ah chun hitin a kizik a, Hebrai bung 9-na châng 28 ah chun hitin a kizik a, Ziaziakchun Khrista chu mi tam tak gitlona ziakin khatvei piak in a um ta'n, a ni veina'n gitlo pawmang paw ding hi talo in, ama a la ngâkte hukdam dingin hung kilang kit ding ahi. A ni veina'n a ti hi sûm lak ah hung kitna kha a gen ahi ti kha hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung masat lai ah khan ama leh ama gitlo pawmang dingin Pa Pathian kiang in a kilan a. Tu'hin a hung kit phat tak leh chu gitlo paw ding hi talo in, ama a la ngâkte, taksa gitlona um tâk lona um dingin hung puidok ding ahi ti hi i Bible in ei gen kichian ma ma zing ahi. I taksa hukdam ding ahi tai, gitlo theina kipat in ei hukdam ding, hung kit ding ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Jesu a hung masat ah khan i gitlo man uh pia in a thi, i thagau uh a hukdam a. A hung kit phat tak leh vang gitlote haw tan ding hi talo ding ahi ti i Bible in ei gen. I taksau hi hukdam ding ah hung ding ahi tai. I taksau gitlo theina, ziate kipat ah hi ei hukdam ta ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gitlona um tâk lona leh gitlo kit thei tâk lona mun ah um dingin aman ei pui to intin, zia chu a nasep a bukimna, ei u chan lopina i channau chu zia chu hi ding ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Hukdamna na a sep chu zia ni phat tak chuleh bukim kei ta ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Rom bung 8-na'n hitin a la kizik a, Rom bung 8 châng 23 ah chun hitin a kizik a, Amau haw bep hilo in, eimau ngei thagau ga masa neite hile, cha hina kilatna, i taksau tatna chu ngâk la in, lungthim ah thum leh mau in i um uh ahi. Thing leh guate bep hilo, thagau ga masa neite hile cha hina kilatna, i taksau tatna chu ngâk la in, lungthim ah thum leh mau in i um uh ahi. I taksau tatna a ti ahi. Zia tak ah i Bible châng simna thagau ga masa a ti hi bang a genna hem i ti leh, i Lalpa Jesu Khrista a genna ahi. Ama i gitlonate pua, gitlonate man pia a thi bep hilo in, i thagau uh a hukdam a, thiam i channa ding un thina kipat in le a tho kit ahi ti kha i het uh ahi. Piangthakte haw zosia chun zia thagau ga masa chu i nei uh ahi. Thokit taksa thagau i ti pen kha ma, thokit thagau ti tiu. Piangthakte haw zosia'n ga masa, thokit Lalpa hinna ti tiu i hetthiam ding un. Thokit Lalpa hinna chu i nei uh ahi. Ama i Lalpa Jesu Khrista a kipiakdaw a, a thina ziak ah chun ngaidamna i chang u. A thawkitna chun ama hindan ah maw, hindan thak ah hing dingin siam in i um uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Jesu Khrista thawkitna kipat chun eihaw le hindan thak ah, hindan thiangtho ah hing dingin siam in i um uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh zia tak ah i tak, lungthim ah thum leh mau in i um ui a ti hi. Thagau ga masa Lalpa hinna chu i nei tau. Zia i nei nung ua chu, bang chu ngâk la ah maw, thum leh mau ah um i hi vem ti chu i Bible in ei gen chian tai maw. I chu i hetmil lo ding uh ahi. Suapite, taksa hukdamna ngâk la thum leh mau i hiu. Nang taksa hukdamna chu la ngâk la kha em ti chu, nang rapture ding la ngâk la kha em tina tawh kibang ahi maw. Zia chu gingtu piangthak chate'n i ngâk la pen uh ahi. A ziak chu bang ziak, zia haksatna hunte haw maw, Tulai tak vang vang khawvel a haksa hi la, a diak in Manipur gam hi a haksa hi la, ei vengtu ding i ginchâk, law and order chawi policete haw bang i mu leh le kilau ta. Zia khawvel haksatna munte haw hi, suapite, haksatna hunte haw i tuakte haw kipat a, ahiloleh lungngaina hunte haw i tuaknate kipat a, lungkhamna leh damlonate haw i tuaknate haw zosia kipat a, haksatna thum leh mau ah i umnate haw kipat ahi, ei hukdam dingin i ngâk la ma ma, ka ngâk la ma ma sek ahi. Khawvel taksa i um sung u hin chu maw, zia haksatnate haw hi Lalpa ding ah hin nu hin le haksatna tam tak mai tuak ding i hiu, i tuak zing nalai uh ahi. Ziaziak ah chun i taksa hukdamna chu ngâk la in thum leh mau in i um uh ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Suapite haw, hukdamna i vak chan u hin, hukdamna i chan uh, piangthakna i vak neinau ah hin, natna, lungngaina, lungkhamna, haksatnate haw kipat ah zalen kihi ziang diak lo ahi. A vêl in hung gen ing ka. Thagau hukdamna i nei tâk ziak ah chu taksa natnate, haksatnate, lungkhamnate haw zosia kipat ah zalen kihi ziang diak lo ahi. A dik tak in hukdamna i chan nung, hukdam i hi nung u hin haksatna kithuak tam zaw nalai mai thei ahi ka ti. Khawvel nop nop ah chên ziang lai tawh kibang ta pua e maw, Khristian hinkhua chu. Taksa dan tak ah chun haksatna tam tak mai i tuak zaw ding uh ahi, tuak ding i hiu. Ahinla zia haksatna i tuakte haw zosia chu eima ding ah tuak hilo ah, i Lalpa â ding ah, i Lalpa min ziak ah tuakte haw, thuakte haw i hi tâk ziak ua chun, Jesu Khrista nungzui hinkhua i mat ziak ua ahi tâk ziak ah chun a nuam dawm a. Ahinla zia a pat ah chu thepna pukkhâk thei ahi ziakin, ziate haw kipat ah chu tatna, i taksau tatna chu ngâk la in thum leh mau in i um uh ahi ti Rom bung 8 châng 23na'n ei gen ahi. I taksau hi maw, tatdaw ahi phat tak leh hung kisâng intin, hung kisâng ding ahi. Ei un i ngâk uh chu zia muat thei maw, muat thei taksa, ahiloleh thil, bang i ti di, a se thei taksa, pûk thei taksa a chu la zia hi, zia hukdamna hi ngâk la ka um chu. Zia a se thei, a thi thei, a muat thei pen hi, muat theilo, se theilo, thagau taksa, Lalpa kepbit ahi ding hun chu ahi ka ngâk la ma ma, i ngâk la ma ma zing ding uh chu ti i hetmil lo ding ahi. Zia hun hi maban ah hung tung ding ahi, future maw. Pianthakna, justification i ti kha, pianthak ni khan a tung zo tai. Jesu'n cross ah na a sep kha i taksa ni khan a tung tai. Sanctification, thianthona hinkhua, tuni'n tulai tak hin pianthakna i nei nung hin a poimaw ta. Glorification, lopina i channa i ti pen hi maban hung tung ding ahi. Zia hi ahi i ngâk la ma ma. I Lalpa Jesu Khrista chu tuni'n sûm lak in hung ziang ta le le, pianthakte haw zosia chu ei sâng danglam ding ahi. Suapite, nang sâng danglam in la um na diam? Gingtu thi tasate haw zosia chu muat thei tâk lona taksa in hung tho kit intin uh, a hing nalaite haw zosia chu lopina taksa, Lalpa gual in sâng danglam in um ding i hiu a ti i Bible in ei gen ahi. Korinth lekhathot pakhatna bung 15, kichian tak mai in ei gen ahi. Korinth lekhathot pakhatna bung 15, châng 52na chun, ahi'n pengkul chu a hung git phat leh mitphet kâl sung bep ah thakhat ah i leng un sukdanglam in um chiat hitiu. Pengkul chu hung gi ding ahi ngal a, ziaphat chuleh mithisate chu a mangthai theilo, a mangthai thei talo ding ah kaithaw hi'ntiu in, eihaw le sukdanglam in um chiat tai tiu, a ti chu. Mitphet kâl lo cha zia chu tung ding ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia hi taksa hukdamna lopina i channa chu ahi. Ziaphat hileh aw, eihaw hi Lalpa gual ah bukim ding i hi tau ahi. I Lalpa Jesu Khrista gual ah bukim ding i hi tau ahi. A masa'n i Lalpa'n ama hinna, eihaw, i hinnau hung ta, eihaw â dingin a hung kipia maw, ti'n hung gen ing ka. A masa'n Lalpa'n ama hinna chu eihaw hinna'n a hung tu a, maw, eihaw hinna'n a hung tu a. I umdante haw leh i hindante haw zosia chu a hung sâng danglam a. A tawp ah chun a hung kit phat leh i taksau hi ei sâng danglam nalai ding ahi, ei sâng danglam piak ding ahi. Zia sâng ah chu ngâkla um zaw piangthak chate â dingin a um thei talo ahi. Suapite haw, ngâkla um hi maw. Philippi bung 3-na châng 20 tawh 21 ah chun hitin a kizik a: Himaleh, eihaw i khawsaknau chu van ahi. Zia kipat chun Lalpa Jesu Khrista hukdampa chu i ngâk ui. Ama chun bangkim ah thunuai a umsak thei ziakin, i taksau musit um tak hile ama taksa lopi gual hi dingin hung siam danglam in a. Sapau ah chun, Our citizenship is in heaven, a ti. Citizenship a hung ti. Ei pau chun i khawsaknau a hung ti. Piangthak chate haw zosia'n citizenship, heavenly citizenship maw, van gam mi hi theina chu i nei tau ahi. Van gam khaw mi hina chu i nei uh ahi. Piangthak chate haw zosia, bangti ti, i khaw mi hinau chu van gam ahi, van ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista sûm lak a hung kit ni phat tak leh, zia mun ah chun um dingin ei pui ding ahi. I khaw mi hinau ah um dingin ei pui ding ahi. Zia hun chu i ngâk uh ahi. Rapture nikhua tak leh zia chu tung ding ahi. Zia i ngâk uh hi hukdampa ahi. Zia hukdampa i ngâknau hin thagau hukdamna hilo in maw, taksa hukdamna, i taksau hi hukdam ding i ngâk uh ahi. Zia chu i thupiu lopina channa chu hi ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. A hung kit ding i Lalpa Jesu Khrista chu hât ma ma zing leh thunei ma ma zing, thilhithei ma ma zing ahi ziakin thil zosia chu a keng nuai in hung koi ding ahi, a thunuai in hung koi ding ahi. I Bible châng simna chun a gen chu, ama chun bangkim a thunuai a umsak thei ziakin i taksau musit um tak hile ama taksa lopi gual hi dingin hun siam danglam in a, ei ti. Thil bangkim a thunuai ah um ding, thil bangkim ahi thei ziakin ahi ti ei genpiak ahi. I taksau tawm tak, musit um tak, nasa thei, gilo thei, damlo thei pen lopina taksa, thuneina taksa in ei sângpiak ding ahi. Taksa hukdamna chu Lalpa i taksau a sâng danglam, ei sâng danglam piak phat tak leh tung ding ahi. Zia chu i Bible in a gen a, mitphet kâl sung bep in thi theilona maw, thagau lopi taksa chun sâng ding, sâng danglam ah um ding i hiu ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Korinth khatna bung 15, châng 51 leh 52 hung sim kit ding ka e. 51 tawh 52. Ngai in, ngai un, thuguk hun hil ding ka hi, i leng un thi khel puai tiu. Ahi'n pengkul chu a hung git phat leh mitphet kâl sung bep ah thakhat ah i leng un sukdanglam in um chiat hitiu. Pengkul chu hung gi ding ahi ngal a, ziaphat chuleh mithisate chu a mangthai thei talo ding ah kaithaw hi'ntiu in, eihaw le sukdanglam in um chiat tai tiu, ei ti. A dam nalaite le sukdanglam ah um ding hiu ti ei genpiak ahi. Thessalonikate thotkhatna in le hitin a la kigen a. Thessalonikate thotkhatna bung 4-na, châng 16 leh 17 ah chun hitin a la gen a: Lalpa ngei chu thupiak kiko thawm tawh, vansawlchâk chungnung pen kona tawh, Pathian pengkul gi tawh van ah kipat hung ding ahi ngal a. Chuleh Khrista ging ah thi tate kha tho masa'n tiu in, zia zaw chuleh eihaw hing ah umte hi van lai zawl ah hin Lalpa tuak dingin amau tawh kigual in sûm chung ah lâk to in um hitiu. Tichun kumtuang in Lalpa kiang ah um tai tiu, ei ti ahi. Zia chu ngâk la um ma ma zing, lopina i channa ding uh, glorification i channa ding uh chu i maban u i ngâk uh ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung kit ni ding hi Khristian gingtu piangthak diktakte doi lian pen, the greatest hope ahi. Tuni rapture launa lai Khristian i um ahileh chu kingaitua ngai in a maw. Khristian diktak, piangthak diktak, gingtu piangthak diktakte ngâk la pen, doi lian pen chu rapture ni chu ahi tai. A ziak chu khawvel a buai talua, a ning talum talo tai. La phuaktu'n a gen a, mithiangtho le van kona changte â dingin khawvel hi umna tâk ei puai, a ti kha. Mi khat in, Joy, a ti, hoi ka ti leh, Pathian thu hoi tak cha awi a vangam kai ka i ti leh Manipur nutsia ngai ai, ei ti chu. Ka gen nuam chu, khawvel hi chu aw, a ning talum ma ma zing tai. Ziaziak ah chun Jesu Khrista sûm lak ah hung ni ding chu ngâk la um pen ahi tai ti ei gingtu piangthak chate doi pen, i doi lian pen, i tup pen chu, i ngâk la pen chu zia chu hile i nuam ahi. A ziak chu bang, zia khawvel haksatnate haw kipat a pel ding bep hilo in, taksa muat theilo, muat thei hi maw, taksa man theilo hi Lalpa gual ah sâng danglam hi ding ah chu la, zia ni tak chuleh, zia chu chu la ngâk la um chu. Van angelte sâng ah hoi zaw ah, van angelte sâng ah thupi zaw ah siam ah um ding hun chu ka ngâk la na lawm lawm e ka ti ahi. Suapite, nang la ngâk la em? Nang lopina bang tiang la chang diam? Zia ding vang neu in a tawm ma ma in, ahinla ka ngâk la hi. Zia chan ni ding chu ka ngâk la hi. Angelte sâng ah lopi zaw, hoi zaw ka ti. Angelte chu Khrista zi, Khrista mo kiti ngai ngailo hi theilo himhim ding ahiu. Himaleh piangthak mithiangthote haw hi Khrista zi ding, a lopina lût khawmpi ding, a lopina luak khawmpi ding i hiu ahi. Ziaziak ah chun taksa lopi leh hoi tak mai chun sâng danglam hi ding i hiu ahi. Ziak ah chun ahi, gingtute haw'n, piangthakte'n i ngâk la pen uh ahina ding chu zia chu ahi ding ahi. Johan lekhathot pakhatna, Bible châng mun khat hung sim nalai ing ka. Johan lekhathot pakhatna, bung 3-na. Johan lekhathot pakhatna, bung 3-na, châng 2 tawh châng 3 ah chun hitin a kigen a. Châng 1 ah kipat in hung sim zing ing ka. Johan lekhathot pakhatna bung 3, châng 1 ah kipat in châng 3 tiang hung sim ing ka. Ngai tiam u, Pa'n ei hepina ziak ah Pathian chate ei sak tâk hi a nasa na lawm lawm e. Zia gual ding chu i hi him uh ahi. Ama chu khawvel in a hetlo ziakin eihaw le ei helo uh ahi. Doitakte haw, tu'hin chu Pathian chate i hi tau hi, bang gual ah i um ding uh vang a kilang nai puai. Ama chu a hung kilat phat leh, ama chu ahina gual tak in mu tai tiu in, ama gual in um ding i hiu ti vang i hiu hi. Kuale zia kinepna nei taphot chu ama a thiangtho gual in a kisuthiangtho sek ui. Suapite, a lopi maw. Zia chu ei gingtute um ding dan, zia rapture mitphet kâl lo cha sâng danglam ah i um masang u chun i kisukthiangtho zing ding uh chu i Bible in ei genpiak ahi. Gingtu piangthak chate haw zosia Pathian cha hi ziang maleu hinle, gimna, damlona, hi lungngaina, mite'n a hilo lo ah a bawlnau, haksatna tamtak maite haw i tuakna lai uh ahi. I tuak tham ahi, kei le ka tuak tham ahi. Tu leh tua hin Pathian batna kisâng danglam ziang, kisâng ziangna chu a kilang bêk set lo ahi. A kilang bêk set lo leh ahi mai thei hi. Maw, ahinla Lalpa a hung kit ni phat leh ama kituakpi dingin bukim tak in sâng danglam in um ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun kuale zia kinepna nei ah hingte haw chun diktatna, thianthona hinkhua, Lalpa bang dingin i um ding uh ahi. Zia hi lopina i channa ding uh, khawvel ah diktatna, hepina, thilpha la bawl zaw chan, la lopina, la kumtuang lopina ding la kisiam ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Lopina chang theina lampi i chia lai ua poimaw masate haw kha i la gen tau a, a kung ti kha i Bible chângte lu Marka'n a zikna i simnau khan i la gen tau a, a kung a ti pen kha bang a hem i ti leh, thagau hukdamna i channau kha hi, gitlo ngaidamna, thiamchansakna, kumtuang hinna, piangthakna, ahiloleh thilpiak maw, Pathian cha, Thagau Thiangtho thilpiak, Pathian lal thiampu i hinau kha a kung, piangthakna. Theological term ah chun justification a la kiti. Zia justification a root meaning tak chu bang hem i ti leh, just as we had never sinned, maw. Kei gitlona nei kei lo, gitlo bawl kha lo kei gual in ka Lalpa'n ei tak tak ziakin Pa Pathian in ei pom ahi, ti nai chu a lopi dan dan chu lopi talo zing ahi. A ban ah chun a gen kitna chun zan ah mun a pan lei chun a ga hun sua sek a, a lim in a kung a ti, zia chu pianthakna i gen zo ta. Chuleh a vui a ti pen kha thianthona hinkhua i ti kha maw, thianthona hinkhua, thiamchanna leh thianthona hetbuaite haw leh i la gen tau. Thianthona hinkhua thiltungte haw kha bang bang hele, taksa leh thagau kido ahi. Taksa doidan um chu Pathian mêlma hina ahi tite haw i zil uh kha. Soina, thiangthona ding ah bangtiang poimaw ahi em tite haw, a poimaw masate Pathian thu, Thagau Thiangtho, thagau ah khat hi ding, ginna leh hetna kipumkhat ding, ginna a khang ding i ti haw kha i gen tau kha la, bâkte haw zosia chu kipanpi ahiu tite haw i gen kha. Zia chu thianthona hinkhua a vui a ti kha ahi. Zia chu theological term ah chun bangtin a gen em i ti leh sanctification a ti. Sanctification, thianthona hinkhua genna ahi. Chuleh, zia zaw chuleh a vui ah a ga chu a ti. A vui ah a ga chu ti chu tu chun i gen a, zia chu bang ahi em i ti hileh glorification, lopina changna, tuni tak i thupi zia chu ahi. Lopina changna. Bu a min tak leh lo lai ah um talo ding ah, kawite bang ah i lâk khawm gual un, Lalpa'n a mithiangthote haw hi ei la khawm ding ahi, ei pui to pai ding ahi tai ti i hetmil lo ding ahi. Zia ding ah chu kisa zosa i um chiat ding ahi. A hung masa tak khan gitlo paw mang maleh a hung kit tak leh gitlo paw ding hi talo ding ahi. Ama la ngâkte pui dingin hung ding ahi. Thagau ga masa, i Lalpa hi a hinna Thagau Thiangtho i nei nung ah, thum leh mau ah i um chu bang a hem? Taksa hukdamna, gitlo theina, nat theina, damlo theina, thasiat theina, engbawlnate haw pat ah zalenna ngâk lai in thum leh mau in i um uh ahi. Hukdamna i vak chan ah hin gitlona, haksatna i tite pat zalen kihi zing diak lo hi. Ziaziak ah chun thagau hukdamna hi talo, taksa hukdamna ngâk lai in thum leh mau in i um ahi. Zia chu bangtik leh tung ding? I Lalpa Jesu Khrista sum lak a hung ni tak leh mitphet kâl sung bep cha hin sâng danglam ah um ding ahi ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Aman, i Lalpa Jesu Khrista'n ama hinna chu eihaw in a hung tu ta. I taksa i hindante haw a hung sâng danglam a, tawp tak leh i hindante haw a hung suthiangtho, i hung sâng danglam maw. A tawp ah chun hung kit intin, zia phat tak chuleh i taksa uh hi ei sâng danglam ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun gingtute doi lian pen chu Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding rapture nikhua chu ahi ding ahi. Zia ngâktute haw zosia chu a kisuthiangtho zing uh ahi. Lei chung ah la kisukthiangtho zaw, gitlona la zaw chan ah chun lopina kumtuang ah la chan ding chu um ding ahi. Lopina thupi tak mai kumtuang ah chang i hi theina ding un, a thu zui in Pathian doidan ah i um theina ding un a thu tawmchai genteu chu pan i chat ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka thagau uh la hung tat bep hilo in, nangma hinna keimau in la koi a, thiangthona hinkhua lei zilsak a, lei matsak a, ziate khêl lam ah chun ni khat ni leh ka taksa uh le hung hukdam ding la hi ti ka he ua, la min lopi chu ahi, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka chênnau khawvel ah haksa talo ta e Pa, hung mai ta'n aw, hung mai ta'n. Ka taksa uh hi hung sâng danglam mai ta'n ti ka nuam uh ahi. Ahinla nangma'n zia tak ah hi um nalai ding ah pha lei sak ah ahi chun, la min lopina dingin nangma'n ei mangcha dingin nangma khut in ka hun kipedok uh ahi. Tuzan ah la thu kigen ngaithatute haw zosia'n ka ngâkla pen nangma ka Lalpau Jesu Khrista hung kit ni ding chu hileh ka nuam uh ahi. Zia chu ahi a, ka nisin hinkhua la min lopina ding ka mat u, nangma hung kitna ding ngâklatute hinkhua thiangtho a mat gual uh chun keimau la hinkhua thiangtho mang ah, la min lopi chawisâng thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Khawvel ah lei umsak nâk lai leh le la hepina ziak ah ka kumtuang lopina ding uh ka kisepdaw theina ding uh lei piak ahi lam geldok thei dingin nang in ei panpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Tuzan ah la thu kigen ngaithatute haw zosia taksa leh thagau in nangma'n ei malsawm chiat a, damlona, hisêllona, natna neite haw zosia leh nangma'n damna, hisêlna, hâtnate haw ei pia'n, ti in leh natna hoilote haw pat in nangma'n ei veng dik chiat in tin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. I chan chun hi'n la.